Nii, austatud kaalviibijad, ma arvan, et meil on aeg minna edasi ja tänase päeva kindlasti vähemasti sama huvitav pool on see diskussioon, kus me saame siis eelpool kõlanud väiteid kontrollida, esitada küsimusi ja avaldada arvamust. Et ma kõigepealt paluksin siis meie vestlusringi, kõigepealt meie kaks ettekandjat väljaspoolt arstide liitu, kes olid siis Mari-Liis Sööt ja Oliver Nääs, aga ühtlasi siis ka Jutta Saarevet õiguskantsleri büroost, Taavi Pärn riigiprokuratuurist ja ma arvan, et ka meie arstliidu president kindlasti võiks osaleda selles diskussioonis. Olge kenad, meil on siin üleval kohad, et võtke ennast mugavalt sisse ja teeme siis otsa lahti. Indrek Koro loomulikult ka, et on siin su nimetamata, aga sa oled kõigile tuttav. Ja nagu näha, tegelikult teema on väga huvipakkuv, et ka arste motiveerib see, kui on oht, et lastakse lahti või isegi pannakse kinni. Nii et kindlasti on palju küsimusi, aga ma arvan, et algatuseks ma paluksin äkki meilt kahelt avalviibijalt, kes ei ole täna veel sõna saanud, et äkki nad annaksid ka ühe väikese ülevaate, kuidas nemad seda teemat nagu näevad või probleemi, ja siis ehk läheme ka juba küsimustega edasi. Et äkki siis Jutta Saarevet, alustame teist. Tere. Mina siis Jutta Saarevet õiguskantsleri kantseleist ja mul on selline tunne, nagu ma oleks väga palju juba sõna saanud, et kõik on nagu põhimõtteliselt öeldud, mida Ülle Madis asjast arvab. Et jah, et kui on oht, et tehakse trahvi või veel hullem pannakse vangi, et siis normid võiksid olla selged ja teine asi intrigeeriv on see Ülle kunagine sõnum, et kui on inimene, leitakse norm. Olen ise olnud õigusloome jurist ja tunnistan, et tegelikult õigusloome võiks olla selline, et arstid saaksid rahulikult ravida ja ei peaks muretsema selle pärast, mida nagu Oliver ütles, et oled ära ravinud, vahepeal läheb aega võib-olla aastaid lausa mööda ja siis saad teada, et tegid midagi valesti ja siis on halvasti. Eks siis, et lühidalt, aga ma arvan, et hoopis huvitavam on, et mida prokuratuur asjast arvab. Tere, mina olen Taavi Pärn riigiprokuratuurist, et tegelikult mul on rõõm sellest teemast rääkida selles mõttes, et ega meie tõenäoliselt selle teemaga eriti palju kokku ei puutu toimingupiirangud arsti tegevuses. Nagu Mari-Liis juba enne õigesti ütles, enamjaolt võiksid need toimingupiirangud olla seotud politsei tegevusega või väärteomenetlustega. Et ma olen nõus ka sellega, mida Jutta ütles, et kui on vaja, leiame paragraafi, et prokuratuuri poolt ma saan kindlasti kinnitada seda, et me leiame ka inimese teguõigustava paragraafi ja me leiame selle paragraafi, mis välistab kellegi karistamise. Nii et mina toimingupiirangu temaatikat nii mustades värvides nagu Oliver ausalt öeldes ei näe ja ma leian, et tegelikult saavad arstid suhteliselt rahulikult tegutseda ja toimetada oma töös ka selliselt, et nad ei pea kartma igal hetkel karistamist ja seda, et keegi siis kargab neile kraesse seoses toimingupiirangute rikkumisega. No nii, see oli muidugi julgustav, et prokuratuur praegusel hetkel veel otsest ohtu ei näe, kuid meie arstidena probleeme näeme ja peab ütlema, et ka mina olin ebameeldivalt üllatunud, kui ma lugesin esimest korda seda sama kirja, millele doktor Oro siin viitas, mis ühe raviasutuse juhilt tuli alla poole arstidele, kus väga selgelt anti mõista, et nüüdsest tuleb väga selgelt hakata jälgima selle sama seaduse just nimelt need toimingupiirangute pooli, mis just nagu tähendab seda, et sama lähedasi ei või enam ravida. Noh, see on nüüd natuke niisugune teravtõlgendus, aga umbes sinna poole see asi hakkas kiskuma, kus juures arstidel tekkis sellega seoses väga palju küsimusi. Eeskätt seda, et kuidas me näiteks valves olles saudame ära määratleda täpselt selle, et keda me siis tohime ravida või keda mitte. Kas patsient, kes meie poole pöördub, ikka ise teab, et tegelikult sellel konkreetsel arstil on õigus tema ravimises keelduda või võib siis juhtuda see, et patsient vastupidi tõlgendab seda olukorrana, kus talle keeldutakse abi andmast. Mida teha perearstidega? Teatavasti perearstid on veidi teistmoodi oma tööd korraldavad kui eriarstid, mille puhul me ei näe nagu otsest pöördumist, aga me näeme, no pöördumist me muidugi näeme, aga me näeme nimistu põhist üldse
sellist nagu ka vastutust, kus tegelikult inimene juba nimistusse minemisega peaks nagu ära määratlema selle patsiendi ja arstipoolse suhte ja tegelikult perearstid väga hästi teavad, et ega nimistusse võtmisest keeldumine väga lihtne ei ole, aga sellega hakkavad ju kaasnema täpselt need samad vastutusest, mida me siin praegu rääkisime. Nii et küsimusi on palju. Aga ma võib-olla alustaks sellest, et äkki Indrek, oskad sa veel lisada, kuidas on olnud olukord nüüd meie Tallinna haiglates ja äkki Jaan ka Tartu haiglate poole pealt, et kuidas see igapäeva praktikas on kajastunud see sama, ütleme, see seaduse nii-öelda teadustamine ja siis selle, ütleme, igapäeva elusse nagu rakendamine? No nii, juba siin täna paar korda viidatud, eks ole, et meil on teadustatud selle seaduse olemasolustega, kuidas see muud moodi on saanud olla, sellepärast, et ega ma ei usu, et keegi tohtritest on nüüd oma mingisugust prinsipiaalselt oma tegevust muutnud selle läbi või hakanud analüüsima seda, et kas siin tegemist on mingis toomingu piiranguga või mitte. Aga pigem mina näen, et probleemi selles, et aegalt ikkagi tuleb ette konflikt olukordi, ma arvan, igal elualal, eks ole, ja kui sul satub vastu keegi, ütleme, pahatahtlik inimene, et tõesti, et seal ei pruugi olla ja ma ka kuulen rõõmuga, et prokuratuur lohutab meid siin, aga me teame seda, et inimesed oskavad ju, eks ole, kruttid asju nii, et millest tuleb ainult, noh, kui muud ei tule see hirmus energia kulu, eks ole, tähendab, ja ajaressursi kulu ja kõik nii, eks ole. Et noh, küll oleks tore, kui niisugused olukordi oleks võimalik vältida, tähendab. Siin ma ikkagi jään ka oma juurde, et selge seadus aitaks meid paremini vist. Mis Tartu poolt vaadates tundub, et noh, esiteks meie juristide meeskond, kes on ka täna siin saalis, ei ole nii aktiivsed veel olnud kui Tallinna kolleegid, kes oleks meile tulnud veel kõva jälega toimingupiirangutest rääkima. Et see on selles mõttes hea, et kaalume ennem ja üritame selle asja kõigepealt selgeks saada. Aga mis ma tahan kindlasti öelda, et arstid tahavad olla kindlasti seaduse kuulekad. Ja me tahaks vältida seda olukorda, et tehes oma igapäevast rutiinset tööd, piisab sellest, et keegi tõuseb püsti ja hüüatab korruptsioon. Ja siis hakkab pihta, kõigepealt vaadatakse üksteis otsa, äkki ongi. Ega me ju ei tea praegu selle seaduse põhjal, et kas on või ole, eks ju. Et väga palju on siin ilmas juhtunud, eks ju, me teame, inimesed on ametitest ilma jäänud ja kõiksugu halba on nendega juhtunud lihtsalt kahtlustuste põhjal, eks ju. Korruptsiooni kahtlus on nii tõsine asi, et kui kellegile on selline vari nagu peale langenud, siis ta peaks ennast taandama päris paljudest asjadest. Ja me tahakski seda, et noh, arstil on sageli, nagu siin ka ettekannetest välja tuli, eks ju, ja nii ongi, otsuste tegemiseks 4-5 minutit, aga pärast siis nii-öelda selle tõlgendamise jaoks on meil kogu maailma aeg. Et need protsessid kestavad ju aastaid, on ju, leitakse ühte, teist ja kolmandat põhjust, et miks seda siis arsti kasuks või kahjuks tõlgendada. Noh, mina muidugi teeksin sellisel puhul ettepaneku, et neil tõlgendajatel peaks olema sama palju aega täpselt, kui arstil oli selle otsuse langetamiseks, et kui arstil oli 5 minutit, siis kohtunikul tohib olla ka 5 minutit ja selle aja jooksul peab tulema õige otsus. Et kuidas kommenteerite? Võib-olla ma ütlen, ühe kommentaari kohe ütlen see juurde, et ma kuulsin ühte väga õiget sõna rutiin, millest on täna teenimatult vähe juttu olnud toimingupiirangute kontekstis, et me oleme rääkinud sellest, et toimingupiirangute kohaldamise välistab see, kui tegemist on näiteks olukorraga, mis on käsitletav hädaseisundina või toimingupiirangute kohaldamise välistab see, kui tegemist on mõne valla või linna asutuse tööga seotud küsimusega, aga tegelikult on toimingupiirangute rakendamist välistav sätega see, et välistab rutiinne otsus või toiming ja ma usun, et tegelikkuses arstide igapäevatöös suur osa toiminguid ja otsusid ongi rutiinsed. Ja selline toimingupiirangu rakendamist välistav säte on meil korruptsiooni vastases seaduses täiesti olemas, et ainukese erandiga, kui peaks olema selle rutiinse otsuse juures korruptsiooni oht, et sellisel juhul siis need toimingupiirangud ikkagi kehtivad, aga vastasel juhul rutiinsete otsuste puhul ei pea arvestama toimingupiirangutega. Palun. Ma kuulsin jälle ühte häirivat lauset, ma usun.
et hea oleks, kui oleks selgus. Ja ma ei tea, Oliver Näsi ettekandest jäi mul ikkagi tõsine nii-öelda hirm just nimelt selle tõlgendamise poole pealt, et see on äärmiselt selline tundmatu maa ja sealt võib tulla üks kõik milliseid otsuseid, et kuidas soovid äkki veel midagi selle kohta öelda, mis meid võib-olla hirmutaks või hoopis rahustaks? Et. Jah, et mu amet on paratamatult selline, mis sunnib mind arvestama alati kõige raskemate tagajärgedega, kõige negatiivsema versiooniga ja võimalikest variantidest, et vastavalt sellele ka siis nagu tegutseda. Et mu eesmärk ei olnud kindlasti nagu kedagi hirmutada, aga kui ma näen lihtsalt seda, milline on see normistik, millele hetkel see on üles ehitatud ja lisaks sellele ka või milline on rakenduspraktika, et tegelikult ei püsita nagu nii-öelda, ei proovita olla kitsad ja kitsendavalt läheneda sellele seadusele, vaid praktiliselt ikkagi laiendatakse veel neid piire. No siis ma tõesti ei julge teile praegu öelda seda, et ärge muretsege, kõik on korras ja ametnikud jäävad nii-öelda terve mõistuse piiridesse. Kohati mulle tundub, et sellest ikkagi väljutakse ja eelkõige, kui me vaatame seda, mis toimub praegu nii-öelda seotud isikut ümber, kelle osas soovitakse seda piirangut veel laiendada, et noh, kui tuuakse tõesti mängu tuttavad, sõbrad, tehingupartnerid, kellest meil seadust lugedes ja see eelnõu seletuskirjasid lugedes, mille oleks isegi õrna aimu juristidel, no siis ma tõesti arvan, et siin on suur probleem ja see tõttu, noh, kogu see üleskutse ei ole ju tegelikult see, et korruptsiooni vastast võitlust kuidagi pidi tagasi hoida või neid reegleid leevendada, selgus peab majas olema. See on nagu see kõige olulisem sõnum minu arvates. Esiteks, me ei võita korruptsiooniga, vaid me ennetame korruptsiooni ja korruptsiooni vastase seaduse. Üks põhiline mõte on see, et iga asutus tagab sellise korra, mis ennetaks korruptsiooni. See tähendab seda haiglate puhul, et toimuvad koolitused, on ITK PERH on vastu võtnud vastavad käitumisjuhised, mis on kokku lepitud, et kuidas teatud huvide konflikti situatsioonides on mõistlik käituda, kuidas mitte. Et praeguseni minu teada ei ole ühtegi kaasust Eestis, kus arste oleks toimingu piirangu rikkumise eest vastutusele võetud, ei ole alustatud minu teada ka väärteomenetlust, et ainused juhtumid on vast altkemaksu juhtumid ja riigihangetega seotud. Et pigem on jah, see sõnum ikkagi see, et kui arst tegutseb arstina, siis ta tegutsebki arstina, aga et samal ajal on kõigil meil, kes me avaliku ressurssi kasutame, alati kohustus tagada see, et me ei loo kellelegi endaga seotud isikutele põhjendamatult ja ebavõrdset eelist. Ja see on noh, asja taust. Kui tohib, siis ma kohe küsin, see sama mõte kõlas ka ettekandes, et seal oli see näide selle juhilubade väljastamise arsti tõendi kohta. Et kui arst oma pojale selle näiteks annab, et see oleks nagu, see oli siis need see pöial allapoole, et nii ei tohiks teha. Aga sinna noh, juurde käis siis ka nagu selgitus, et sellel juhul peaks ju olema siis mingisugune probleem, et peaks olema avaliku raha kuidagi valesti kasutatud. Et kui selgub, et see arst andis täiesti õigustatult oma täiesti tervele pojale, täiesti korraliku vetpidava tõendi, et kuidas siis on avaliku raha valesti kasutatud või miks see oleks nagu korruptsioon? Vabandust, ma veel täpsustan ühe asja peal. Tõendid ei ole tavaliselt avalikust rahast kinni makstud, vaid nende eest maksab selle tõendi saaja ise. Nii et selles mõttes ei ole tegemist ka avaliku raha kasutamisega selle sõna otses mõttes tervise tõendi puhul. Et võibolla selle näite mõte oli see, et see juhiloa väljastamine mitte ei ole avaliku raha kasutamine, aga annab sulle aluse siis viia läbi järgmine toimingu ühes teises riigiasutuses maanteeametis, mille alusel sul on võimalik saada juhtimisõigus. Et see tõend on lihtsalt selleks, et tuvastada see, kas sa siis oled vastav inimene selleks, et juhtimisõigus saada või mitte, aga nagu siin vist on juba laval kõlanud, et tegelikult kaks juristi kolm arvamust, et ega mina ei välista ka seda, et ka see juhiloa väljastamine võiks olla käsitletav rutiinse toiminguna. Et kui ma lähen enda perearsti juurde, ma näen seina peal hinnakirja teatud toimingute tegemiseks, ma näen, et juhiloa tervise tõendi väljastamine juhtimisõigust taotlevale isikule on seal üks nendest rutiinsetest toimingutest, hind on, ma ei tea, 40 eurot.
et ma ei julge öelda, et see on nüüd selline rutiinist väljuv otsus lähedase suhtes, kui selle otsuse tegemisel tehakse täpselt sama, mida kõikide teiste patsientide juures, et järgitakse samu reegleid, dokumenteeritakse samu probleeme, kontrollitakse värvipimedust, kuulmist, no mida iganes, et ma ei julge öelda, et see on nüüd rutiinist väljuv otsus alati. Et aga et juhul, kui näiteks tegemist on pojaga, kelle osas keegi teine arst on öelnud ära, et see tema tervisik seisund ei vasta sellele, et ta võiks juhtimisõiguse saada. No näiteks tal on mingi psühhiaatriline diagnoos, sõltuvus. Ja siis sinu enda lähedase pigistab selle silma kinni, märgib ära, et selliseid näite ei ole. No siis on tegemist võib-olla kas toimingupiirangu rikkumisega, aga pigem juba mõne teise rikkumisega. See teine rikkumine oleks samasugune rikkumine ka siis, kui selle oleks korda saatnud mõni teine arst. Et selles mõttes see nagu ikka ei haagi hästi. Ma kordan lihtsalt seda, mida Taavi Pern ütles, et kogu näite mõte on ju see, et see arst annab tõendi, millega tekitatakse õiguslik tagajärg või kohustus kellelegi kolmandale. Ja vaat siin on arstamet isik, et see on see, mille osas on, noh, kui on ebaselge, kes on ametisik või millal on arstametisik, vaat siis sellises olukorras on ja sellises olukorras tuleb järgi toimingu piirangud, sest väljapoole võib tekida teinekord kahtlus, et kas need otsused on alati kõige noh, objektiivsemad või erapooletumad. Ja sealt siis ka selline toimingu piirangu nõue. Et tahaks ka kommenteerida, tundub, et siin on natuke selline juristid versus arstid, et lüüa seda pilti segasemaks, et juristid on ju loonud siin korra juba mainiti, et ei ole ju võimalik perearstil väga keelduda nimistusse võtmisest, et Terviseamet ütleb, et siin on teie inimene ja kui see on väiksem piirkond, siis see on ka geograafiliselt võimatu keelduda, mis tähendab siis seda, et kes annab neid tõendeid juhiloa tarbeks, et see on see perearst, kes on Terviseametilt saanud endale nimistusse liikme, kes muuhulgas on tema, noh, poeg oli meil siin, ja siis sa oledki kaflis. Et jõudes ringiga tagasi sinna, et miks meile tundub, et hea oleks see, kui arstid saaksid ravida, et normid oleksid selged. Et me mõnes mõttes juristidena, et õigusloomes on võimalik neid olukordi korrastada, et seda võiks täitsa kaaluda. Et arstid ei peaks muretsema, sest siit ma korjan üles, et arstid on mures, et ei tea, et lähen homme tööle ja mis ma siis teen või kas ma teen, parem oleks mitte teha. No see mure ongi realiseerunud kahes haiglas praegu noh, päris konkreetsete toimingupiirangutega arstidele, mille suhtes me ei ole kindlad, et see tegelikult ka peaks nii olema. Et on haiglate tõlgendus praegu, kuidas me peaksime oma tööd tegema, seal töötavad ka juristid, kellel on kõigil oma ettearvamus. Aga siin veel korraks kommentaariks, et ma ei ole lugenud mõlemaid neid dokumente, aga siin juba ühte nendest olen lapanud, aga see täna räägitu, mida siin on mitmed kõnelejad rääkinud, et kui sa ikkagi, et kusagil on hea ja kurja piir ja enamus inimesed teavad, kus see hea ja kurja piir on, et kui naabrimees tuleb ja ütleb, et kui ole normaalne, et mul on siin väga raske seisund vaata, mis need järjekorrad siin on, et mul on ma ei tea, et mul on kõrv lukkus, et kas saaks nagu nüüd kiiremini, ja sa ütled, jaa, et loomulikult ma töötan selles kenas suures haiglas, loomulikult saab kiiremini, et noh, et see hea ja kurja piir ju tegelikult ütleb ära, kus on. Et ma ei tea, kas on haiglad teile, et mis on, ma küsiks juristina vastu, et mis on need konkreetsed asjad, kus haiglad tegelikult on loonud olukorra, kus keegi hakkab nagu reaalselt hakkabki abita jääma. Et mõned head näited, et siis oleks ka arutamiseks võib-olla. Et mis juhul jääks naabrimees abita või? Kas ma saan neid aru küsimust? Mõtlen, et mis on need kohad jah, nendes kordades, mida haiglad ongi, noh, te näete, et ei lase korralikult arstiabi osutada. Ma ei oska siin küll ühtegi näidet tuua. Ma arvan, et me kõik, kui me oleme tahtnud kedagi eri arstil saada, me oleme saanud, eks ole. Keegi ei juurde selle üle, et kas ma nüüd oma toimingupiirangut kuidagi moodi rikkunud mitte, eks ole see. Ma räägin, et seda seadus kindlasti enamus arste siia maale, ma usun, ei tea, mingi korruptsiooni vastane seadus olemas on. Aga ma praegu just mõtlesin ka seda, et me oleme siin peaaegu kõik maininud moel või teisel, et seadus, noh, et oleks asja huvides, kui seadus oleks selgem siin. Et kas siin Mari-Liisil võib-olla on kõige enam siin nii-öelda selle seadusloome kogemust, et kas see oleks täiesti, noh, niisugune
arutu mõte, kui teeks ikkagi ettepaneku, et saaks äkki need asjad selgemaks. Meil on olemas, noh, me kuulsime hea seadus, mille üle paljud, meil on põhjust uhkust tunda, eks ole, et aga kui nüüd võt see sama konkreetne toimingupiirangu teema paremini selgeks teha ja see arsti ameti isiku nii-öelda suhe, et kas see on väga niisugune arsti mõte või? Ei ole, see on väga hea mõte, et ettepanekuid teha, sest seadusloome peab olema ajaga kaasas käima. Aga teisest küljest, noh, nagu ma seda ütlesin ka, et mis mu enda see kõhklus on, et ühest küljest, noh, see ametiisiku mõiste peaks haarama ka selliseid olukordi, kus, noh, nagu, et vältida seda, kus poetakse jokskeemide taha ja see pahandab meid ühiskonnana koledasti, kui leitakse mingisugused võimalused, kuidas siis kõrvale hiilida korruptsiooni vastasest seadusest, et ühes küljes see praegune seadus nagu vastab sellele, et neid jokskeeme võimalikult palju vältida, aga ettepanek, kuidas seda selgemaks kirjutada, absoluutselt teretulnud, et aidake meid. No nii, ma korra ikkagi hüppaks ühe sammu tagasi ja kui oli küsimus, et no, kus võiks nagu igapäeva praktikas tulla selliseid olukordi ette, siis mina näen siin küll ühte sellist teemat. Et ma mäletan, kui tehti seda viimase ravikindlustusseaduse arendust, siis üks küsimus, mis oli tõsiselt arutusel, oli see, et no, ravijärjekorra mõiste on meile kõigile tuttav. Üks on see nüüd naabrimees, kelle kõrv on lukus, eks ole, mis on ütleme nii-öelda suhteliselt lihtne protseduur enamasti. Aga meil on olemas väga kalleid ja väga keerulise operatsiooni ja tihti väga olulise, mitte ainult elukvaliteedi, aga ka elupäästva sisuga tegevusi, mille puhul me teame, et inimesed ootud järjekorras. Ja ma mäletan, et kui ravikindlustusseadus tehti, siis oli arutusel, et kas võiks olla võimalus järjekorrast mööda ostmiseks. Pidades eeskätt silmas haigekassa raha, et noh, kui inimene tuleb nagu oma rahaga mängu, et siis võiks nagu saada varem nagu operatsioonile. See diskussioon minu arvates, jumal tänatud, on praegu ära kukkunud erinevatel põhjustel küll, aga see on tegelikult mitte ainult eetiline, aga see on kohati ka juriidiline küsimus, kuna me teame, et küsimus tihti peale Eesti tervishoius ei ole enam tänapäeval rahas. Küsimus on reaalses võimekuses mingis no, kindlaid operatsioone teha mingis ajaühikuseks ole, et me isegi kui saades lisaraha ei pruugi saavutada nagu paremat tulemust alati. Aga see on küll koht, kus tõenäoliselt kõige rohkem ma näen, et tervishoius võib tulla küsimuse alla see, et kas on mingisuguseid võimalusi nii-öelda mööda hiilimiseks mingisuguse mõjutamise teel, eks ole, kus võiks tulla reaalselt mängu nüüd see sama olukord, mida me siin püüame nagu lahata ja mis väljub väga selgelt sellise igapäevase rutiinse tegevuse raamisest, vaid ongi tähendabki nii-öelda õigust abile, kas siis eelisjärjekorras või siis vastupidi sinu panemist näiteks järjekorra lõppu. Ja küsimuste all, mis meile arstidel on tihti peale omamoodi tõlgendatavad, kui me räägime nagu põhjendatusest puht meditsiinilistest kriteeriumite alusel, eks ole, kes varem, kes hiljem, eks ole, kas võiksid juurt mängu tulla ka mingisugused teised kriteeriumid. Et siin ma arvan küll, et on üks selline koht, kus võib-olla võiks olla kogu protsess Eestis paremini nähtav. Seda enam, et nüüd me oleme liikumas ikkagi olukorda, kus meil ei ole enam mitte ainult teenuse osutajate peetavad järjekorrad, aga me räägime ka sellest, et noh, üleüldise digiregistratuuri käigus, tõsi jälle, see on natuke teine nüüans, aga ikkagi on nagu üle-eestilised järjekorrad, eks ole, saad ise valida, kuhu, eks ole, teenuse pakku juurde sa lähed ja ma näen siin ikkagi avanemas väga palju selliseid erinevaid tõlgendamisi nendele olukordadele. Et see sama ravijärjekorda küsimus tõenäoliselt on üks teema, mis vajaks natukene paremat analüüsimist ja kajastamist, mitte ainult meditsiini koha pealt, aga võib-olla ka natuke tõljendamist. Kas ma küsisin liiga keeruliselt? Kindlasti mitte keeruliselt, et ma arvan, et see võib-olla ongi üks suuremaid sellised korruptsiooniriske üldse arstide tegevuses, et selle ravi järjekorra mõjutamine ja siis kuidagi inimeste suunamine on nii arduna valitud järjekordadesse. Ja võt see minu hinnangul oleks küll nüüd see koht, kus me kindlasti peaksime vaatama toimingu piirangutele otsa. Et kas selline tegevus on seaduslik või mitte. Et aga jälle, et asja keerulisemaks ajada, et enne Mari-Liis rääkis sellest, et toimingupiiranguid ei kohaldata hädaseisundis, aga tegelikult see sama KVS-i sätte, millele Mari-Liis viites, ütleb seda, et toimingupiirangut ei kohaldata ka olukorras, kus on vaja teha edasi lükkamatud toimingud, millega välditakse siis suurem ohu saabumist inimese suhtes, et ma arvan, et sellise tõlgenduse leidmine, mis see ütleb, et kas tegemist on nüüd suurem ohu saabumise olukorraga või lihtsalt arsti ebaseadusliku tegevusega ravijärjekorra mis tahes muutmisel või mõjutamisel, et see on, ma arvan, ka meile juristeile paras pähkene. Ja seda otsust eks ju, et kas see patsient liigutati nüüd ravijärjekorras õigesti või valesti ettepoole või tahapoole,
et seda on ka väga raske kellelgi väljaspoolt ilmselt nagu hinnata. Noh, mis tähendab seda, et eks siis, kui kohus seda vaagib, peab ta kutsuma sinna mingi eksperdi, kes võib siin väikeses Eestis olla, tont teab, mis moodi kallutatud ja teha siis mingisuguse ettepaneku või ettekande selle kohta, et kuidas tema nägemus sellest on. Ja noh, teisest küljest ka meie see sama arstieetika käsiraamat käseb arstil, kui tema ravib patsienti, teha seda kõike lähtudes patsiendi parimast huvist. Eks? Et kui seda see arstieetika raamat tegelikult isegi paneb arstidele südamele, et loomulikult sa pead võitlema oma patsiendist, mis võib tähendada seda, et ma saan ta sokutada järjekorras ettepoole, enda haigeid ettepoole. Aga et tegelikult meie enda eetikakoodeks juba paneb arstidele kohustuse seda arvestada ja hinnata siis ikkagi seda, mida see otsus teeb ka seal järjekorras olevatele teistele patsientidele. Et selline nii-öelda probleem on meil nagu igapäevane ja tegelikult reguleeritud selle sama arsti eetikakoodeksiga. Jah, eetikakoodeks ütleb selgelt, et otsuseid langetades me peame arvestama patsiendi parimaid huvisid, aga me ei tohiks seda teha teiste patsientide arvelt. See punkt on tõepoolest olemas ja see on vast üks, ma arvan, arsti kunsti kui niisuguse üks nüüdke sõlmpunkte üle üldse, et kuidas nüüdseid vastuolusid lahendada, eks ole. Seda head retsepti ilmselt ei oska keegi anda. Ja ausalt öeldes selles olukorras ma ei näe ka seda võimalust, et me selle protsessi kuidagi automaatseks muudaksime, et teeksimegi mingid digitaalsed järjekorrad, mis siis muutuvad ainult arvuti valikul, et tegelikult siin ongi just see hetk, kus arst peab ise otsustama. Et mina ei kujuta ette seda, et ma olen eri arsti juurde, ma olen endale broneerinud aja kella 10 ja siis tuleb välja 3 eelmist inimest ei tunnud. Ma olen seal oodanud tund aega ja arst ütleb, et ei, vabandust, et teie aega on kell 10, ärge tulge sisse. Et ma olen ainult patsiendi, kui minu huvides on ju see, et ma pääseksin sinna vastuvõtule võimalikult kiiresti ja selle otsuse saab teha arst koha peal seda olukorda nähes, mitte oodates, ma ei tea, süsteemi administraatori mingit liigutust kuskil, kes tõstab siis järjekorra ümber. Nii, ma arvan, et selle seadusanduse teema juurde ma tuleks hea meelega veel tagasi, aga ma annaks ka nüüd võimaluse saalis küsida, et asja huvitav oleks, et üks mikrofon on, ma näen, et kasutame seda. Palun. Jaa, et Neve Vent siis Arstide Liidu eesseisusest ja tegelikult siin on korduvalt läbi käinud punkt, et arst on igal juhul ametisik, kui ta kirjutab välja retsepti ja kirjutab välja töövõimetuslehte. Kahjuks on ka see 100% raviosa. Ehk et rutiinne tegevus, ehk et igakord ei vaja patsient ravi haiglas, vaid just nimelt kodus. Ja kodus, rahuolekus, süües antibiootikume või võttes sisse antibiootikume. Ma ei saa seda teha oma tuttavale, sugulasele, hõimlasele. Aga ma olen ainukene perearst võib-olla seal vastselinas. Et ehk, et ma olen arst, ma olen ametisik ja kus on minu lähikondlaste võrdse kohtlemise põhimõtte. Kui vastates sellele küsimusele, et kui te olete ainuke arst vastseline, see ei ole küsimustki. Et siin on nii omavalitsuse eripära kui hädaseisund, mis tingib selle sama otsuse, et te peate eeskätt lähtuma inimese huvist ja teda ravima. Et see ongi kokkuvõttes see, millele Taavi on ka viidanud, et kas tegemist on rutiinse otsusega või mitte. Küll aga tõepoolest vajab selgitamist võib-olla arstide poolt, mis asi on ravitegevus ja mis ei ole ravitegevus, mis väljub ravitegevusest ja kus läheb piir. Ja siin on ainuõiged ütlejad arstid ise. Et on olukordi, mis ei ole ravitegevus ja selleks ongi mingisuguse tõendi väljastamine näiteks, millega sotsiaalkindlustusamet annab inimesele töövõimetuse, noh, pensioni ja nii edasi. Et need on selgemad. Aga juhud, kui lähedane inimene vajab ravi ja selleks ei ole muid võimalusi, siis seda tuleb talle pakkuda. Kui toib veel korra, et küsimuses käis läbi ka see nii-öelda rutiinne tegevus. Et see on paljuski on see ravi rutiinne tegevus.
Ma selles mõttes ei ole nõus sellega, et korruptsioonivastase seaduse rakendamise praktikas hinnatakse selle tegevuse rutiinsuse lävendit madalaks, vaid vastupidi, mulle tundub, et see on äärmiselt kõrge. Ja ma toon teile sellise näite, et ka paljudes teistes eluvaldkondades on ikkagi see ametisiku tegevus kaunikesti hästi ära reguleeritud. Näiteks kui me võtame kohaliku omavalitsuse esindajad, ametnikud ja ka poliitiline tasand, siis tihti peale on nende otsustus, pädevus ja ütleme see diskretsiooni ruum kaunikesti väike või täiesti olematu. Seadus annab sulle mingisuguse linnaametniku pöördumise peale ainult ühe käitumisvõimaluse. Ometigi me näeme kohtupraktikas seda, et ka sellistel juhtumitel, kui see isik on rakendanud enda väga piiratud või praktiliselt olematud diskretsiooni, siis ikkagi ei leita, et tegemist on rutiinse otsusega, vaid see rutiinse otsuse nii-öelda lävend ei ole hetkel läbi vaieldud, aga praktika näitab, et see on ikkagi üpris kõrge. Et see ei ole tegelikult madal ja ma ei ole küll kursis nii-öelda ravimeetoditega, aga ma julgen arvata, et igal ravimeetodil, igale diagnoosil on mingisugune selline ravi, mis arstide ringkonnas on teatavas mõttes standardne. Sul on mingisugune probleem, on ette nähtud mingisugune lahendus, sa teed 1, 2, 3, 4, 5 asja ära. Ja niimoodi tegelikult on paljudes eluvaldkondades, et kui me sellele niimoodi läheneksime, siis me võiksime paljuski korruptsiooni vastu selle seadusele üldse kriipsu peale tõmmata. Aga praktika näitab, et päris nii lihtsalt tegelikult sellele toimingu rutiinsusele ei läheneta. Ja ma arvan, et see päris nii ka ei ole. Ma ka veel kommenteeriks, et perearst vastse Liinas, et temal on mõnes mõttes ideaalne olukord, et juristid on pannud kahvlisse, et ühtepidi korruptsioon, aga teistpidi ravikindlustus, et perearst vastse Liinast kindlasti peab oma patsiente kõiki, kes on nimistus ravima ja kui ravimise hulka kuulub see, et on vaja kirjutada välja retsept, siis kirjutab, kui on töövõimetus leht, siis kirjutab ja nii palju, ja see nüüd ma ütlen ka, et mul on usku ja noh, alati on ju see esimene juhtum, kus usk ei kandnud välja, aga et politsei ikka ukse peale kunagi koputada ei saa olukorras, kus arstil oli üks väga selge käitumissuunis ravikindlusest tulenevalt, et sa pead ja teine suhteliselt hägune, et võib-olla sa ei peaks korruptsioonist, et mõtleks, et see on koht, kus ma ikkagi julgen päris suured panused panna kainele mõistusele, aga tulen taaskord tagasi, et oleks väga tore, kui juristid selle kahvli ära võtaks. Nii, kas on veel küsimusi? Doktor Kork. Andres Kork, arst. Mul oleks kahe praktilise asja kohta küsimused. Mul on hea kolleeg, kellega oleme 30 aastat koos töötanud, reisil käinud koos head sõbrad. Ta haigestus tõsiselt. Ta oli minu juures ravil pikemata aega töövõimetus tehel. Ma kirjutasin talle retsepte korduvalt. Kas ma saan nüüd õigesti aru, et ma rikkusin toimingu piirangut temaga seoses? See on esimene küsimus. Ja teine. Meie haigla juhatuse liige haigestus. Ma kirjutasin talle korduvalt retsepte, töövõimetus tehtada ei vajanud. Ma ei tunnud selle peale, et oleks pidanud minema tema kõrgemal seisva ülemuse juurde, see on abilinnapea, ja jätsin selle tegemata. Kas ma rikkusin jälle korruptsiooniseadust? Aitäh! Ma saan aru, et ilmselt peaksin sellele küsimusele vastama mina prokurina, aga tegelikult ma astun siis võõrastesse riietesse ja ma peaksin andma seisukoha politsei eest, aga noh, kui mina nüüd oleksin Oliver Nansi rollis, teie advokaadine esineksin, siis mina rõhuksin ikkagi sellele, et esiteks see raviplaanid, rutiinsed otsused, rutiine tegevus teie töös, plus see teema, et kas tegemist oli nende seisunditega, kus oleks sekkumata jätmine toonud kaasa palju suurem ohu, et ma küsiksin just neid küsimusi. Ja noh, seotud isiku puhul muidugi see, kas see, et te olete nende inimestega mingil viisil seotud, et kas see põhjustas siis oluliselt suurem ohu siis korruptsioonile või mitte, et tegelikult seotud isikute juures ei ole mitte oluline ainult see, mida Oliver Nääs esile tõi, vaid ikkagi see, et see seotus peab oluliselt mõjutama teie tegevust, et kas see seotus teie tegevust oluliselt mõjutas või oleksite te teeninud inimesega tänavalt täpselt samamoodi? Ja et ma tahtsingi täpsustada seda poolt, mis puudutas seda, et kas see vana sõber on siis nii-öelda seotud isikuks, kellest tuleks igal juhul eemale hoida. Ja noh, hästi praktiline näide, räägime konkreetsetest asjadest, et hetkel on kohtuval Tartu abilinnapea Valvo Semilarski, kelle leidetakse ette seda, et ta on seotud isikuks ühe Tartu ettevõtjaga ja need asjaolud, millest tulenevalt ta siis seotud isik on,
on see, et nad on käinud läbi perekonniti, nad on käinud läbi nad on käinud ühistel reisidel ja nad on osalenud ühises Formel 1 ennustusvõistluses. See selles mõttes võib ühes küljes tunduda naljakas nii kauaks, kui ise selle süüdistuse vastu pead selles mõttes võitlema, eks. Nii et selles kontekstis, mina, kõige suurem mure ongi see, kui inimesed minu käest küsivad selle korruptsiooni siin vastase seaduse kontekstis, nagu küsiksite ka teie, mis on õige. Ma ütlen teile, mul on väga keeruline seda kommenteerida ja anda teile mingisugust muud hinnangut peale selle, kui olge hästi konservatiivne ja kui te natukenegi kahtlete, siis pigem taanduge. See on paratamatus. Nii, siis ma näen... Ja, vabandust, jah. Mul on küsimus töötervishoiu valdkonnast. Nagu te teate, töötervishoiu praktikas esinevad kutsehaigused. Ja vahel on selline olukord, kus inimene, kellele kutsehaigus on diagnoositud, palub arsti, et seda mitte tööandjale teatada. Sellepärast, et ta teab, et kui tööandja saab seda teada, ta arvab, et teda varsti lastakse tööd lahti. Eriti seda esineb meie maapiirkondades, kus inimestel on tööd leida raske. Aga see on põhimõtteline küsimus, see ei ole mitte praegu täna üles kerkinud. Ma olen seda kunagi ka oma kolleegidega Soomes arutanud. Ja nemad on leidnud niimoodi, et inimõiguste deklaratsioon on ülemuslik. Kui inimene ütleb või palub, et tema haigust mitte tööandjale teatada, see on tema õigus. Siin ongi see probleem, mida peab arst sel juhul toimima. Kes tunneb, et võiks sellele küsimusele vastata? Kas meil ei ole küsimus siin lihtsalt tavalises isikuandmete kaitses, et ma ei kujuta ette neid tööandjad, kellel tegelikult oleks õigus küsida otse arstilt kellegi tervisliku seisundi kohta küsimusi, et ma tean neid tööandjad, kellel on õigus küsida seda, kas sul on olemas näiteks juhiluba, kas sul on olemas bussijuhiluba ja kui sul ei ole bussijuhiluba, siis ma siin bussijuhina tööle võtta ei saa, aga selle loa saamise eelduseks on ju see, et on olemas tervise tõend, mis lubab sul bussijuhina tegutseda. Või on tööandjad, kes tahavad tõendi psühhiaatrilt, et ei ole mingisuguseid sõltuvusi, mingid diagnoose, mis takistaksid töö tegemist mingil alal, et aga ma ei ole kuulnud sellisest olukorrast, et tööandjal oleks otse õigus küsida arsti käest konkreetselt diagnoosi ja haiguslugu, et võib-olla te oskate paremini kommenteerida. Ma võin nii palju öelda, et sai värskelt arsti eetika käsiraamatud sirvitud, et selle kohta on seal küll tegelikult soovitused olemas arstile, et nendel juhtudel, kui tegemist on epileptikuga, keda ei tohiks autorooli lubada, et siis tegelikult arstilt oodatakse ju nii-öelda informeerimist, et selline inimene on olemas, et arst võib ja peaks seda tegema, aga ta peaks kindlasti ka patsienti informeerima, et ta seda teeb. Ja muudel juhtudel tegelikult arst ei ole küll kohustatud mitte mingil juhul kellegile mingisugust infot andma. Et kui see on nagu oluline, siis ta peaks seda pigem tegema. Samast vallast võib-olla või sarnasest valdkonnast tähendab hea näide siin mõne aasta tagasest Soomest, kus politseile tundus, et on hakanud suurenema alkoholijoobes tehtud liiklusavariide hulk. Ja see tõusis avalikuks diskussiooniks, et äkki inimeste alkoholiga liialdamised võiksid olla paremini ligipääsetavad, nii-öelda andmed tulka kuuluvad. Ja selle peale arstide liit tõusis selgelt tagajalgadel ütles, et mitte mingil juhul. See on diagnoos nagu iga teine, mida me ei kavatse avalikustada. Teine lugu on see tõesti, et kui on tegemist mingi ühiskonna ohtliku olukorraga, eks ole, Jaani toodud näide epilepsest või kui arstile ilmnevad näiteks oma patsiendi, ma ei tea, pedofiilsed kalduvused, eks ole. Samamoodi, et arst ei saaks seda salajas pidada või looritada see informatsiooni, mida ta just kui eetika koodeks järgi peaks tegema, aga ta peab tingimata patsienti informeerima, et nüüd on see pärast jõuke lugu, et see ei ole ainult meie vaheline asja, eks ole.
ja noh , see on väga õige , mis Jaan ütles , et kolmanda osapoole teavitamist tuleb tingimata patsienti teavitada . ja noh , kui räägime alkohoolikutest , narkomaanidest , epileptikutest , et see , keda arst võiks teavitada , on eelkõige ikkagi Maanteeamet , et Maanteeamet on ju see , kes väljastab juhilubasid ja annab juhtimisõiguse , küsimus ei ole konkreetses tööandjas , et ma ei tea , Sebe , Atko , mis iganes , bussiettevõte või keegi teine , et Maanteeamet on see õige adressaat sellisel juhul . nii , ma näen seal veel ühte kätt , ma kahjuks valgus ei luba inimest ära tunda , aga kohe saate mikrofoni . Toomas Tamm , uroloog . Mind huvitab selle korruptsiooni juures see , et kuidas te , esiteks , millal te näete , millal esimene protsess võiks nagu käivitada ja kuidas see mehhanism siis oleks nagu üles ehitatud , et kes selle peaks algatama ? Näiteks kui ma tahan minna poliitikasse ja minu vastaskandidaal oleks väga huvitav midagi kompromiteerivat leida ja ta leiab , et ma olen kirjutanud oma emale retsepti , kas me saaksime siis sellest teha niisugused uue ja esimese niisuguse pretsedendi ? Ja teiseks , millal hakatakse hindama seda , et kas asi on korruptsioon selles mõttes , nagu ma sellest tänastest ettekannetest aru sain , et keegi pidi saama kasu , põhjendamatut kasu , ja ühisvara sai kahju . Kui ma tegin sellise menetluse , kus ma olen nagu seda piirangut rikkunud , aga ei ole üht ega teist poolt , kas siis seda saab arvestada või mitte ? Et jälle , et mina ei saa vastata selle eest , kuidas politsei täpselt oma menetlusi läbi viib , aga üldreegel on see , et menetlusi ei tellita menetlusasutustelt , et see on 110% kehtiv reegel . ja menetlusasutuste poole , politsei poole , prokuratuuri poole saab pöörduda küll kas kuriteoavaldusega või avaldusega väärteo kohta , aga selle otsuse , kas menetlust alustatakse , teeme siis kas meie või politsei ja meie kontrollime selle avalduse saamisel ikkagi kõiki võimalikke asjaolusid selleks , et kas üldse on alus sellise menetluse alustamiseks või mitte . Jah , ma nii palju veel täpsustaks , et tagantpoolt pihta hakates , et korruptsioonivastase seaduse mõttes ei ole mitte mingisugust vahet , kas keegi sai kahju , kas keegi sai kasu , kas avaliku ressurssi lõppastmes kasutati otstarbekalt või käidi sellega ringi hooletult , et toimingupiirangu rikkumine võib , või toimingupiirangu rikkumise eest võib karistada ka juhul , kui see oli ka kõige otstarbekam lahendus  ka sellised situatsioonid on võimalikud , aga nii see paratamatult on ja ma lihtsalt võib-olla täpsustaksin ka seda poolt , et mis puudutas poliitikasse minekut , no siis see tõenäoliselt ongi see hetk , kus välja koogitakse need asjad , eks , et jah , ärge siis minge poliitikasse , aga selles mõttes jaa , aga tegelikult on niimoodi , et teadmiseks selle , mis enne käis ka läbi , et on vaja ainult esimest kiuslikku inimest , kes selle teema tõstataks , eks , siis tegelikult noh , Taavi Pernil oli täitsa õigus , et kõiki neid asju analüüsitakse , aga kõiki neid asju analüüsitakse kindlasti ka varasema praktika kontekstis ja tegelikult kui varasem praktika viitab sellele , et toimingupiirangu rikkumise kahtlus võib esineda ja see standard on väga madal , siis tegelikult on uurimisasutused ja prokuratuur Eesti seadusest tulenevalt kohustatud ka seda menetlust alustama ja vähemalt seda küsimust uurima . Nii et seal ei saa tegelikult ka ju olla suvaotsustusi , eks . Poliitikasse minekul ilmselt tõenäoliselt koogitakse välja teie väärteotrahvid näiteks liikluskiiruse ületamise eest pigem kui ämmale retsepti kirjutamise eest , aga lihtsalt tahtsin selgitada väärteomenetlus , noh , see on juristide pärusmaa , et millal on väärteomenetlus , millal kriminaalmenetlus , ega keskmise nii-öelda Eesti kodaniku jaoks ei ole seal erilist , noh , ei ole vahet või ei saada aru , aga põhimõtteliselt on tsiteerin siis korruptsioonivastast seadust , et millal on ametiseisundi avaliku vahendi mõju või siseteabe korruptiivse kasutamise eest võimalik määrata 300 trahviühikut , on siis , kui selline tegu on oma kasu eesmärgil tehtud . Vastasel juhul ei ole , vastasel juhul lihtsalt ei olegi alustada menetlust , aga see käib nüüd noh , nende kohustuste rikkumise kohta . kas see tegi asja segasemaks ? Suutsin yeah. ? Nii , ma ei näe , jah , palun , jah , oli seal küsimus ? mina tahtsin , et Ülle Ustalu Tallinna Arstiliidu juhatusest
ja lastehaiglast. Tahtsin küsida sellist asja, mis käis läbi Taavi Permi jutust, et hädaseisund on ka selline seisund, mis abi andmisel hiljem põhjustab tunduvad suuremaid kulutusi. Seda just kontekstist oma lähedased, hõimlased, et keda me näeme iga päev ja kelle seisund võib, ütleme, kelle seisundi muutusi me näeme hoopis kiiremini kui, ütleme, arst, kelle juurde tal on plaanitud visiit. Kas siis korruptsiooni mõttes oleks see nagu korruptsioon, kui kontakteerud kolleegiga ja saad varem ravile, kuna seisund tegelikult vajab seda? Teine asi põhjustab retsepti samamoodi, et seisund võib muutuda tegelikult päeva kahega ja sa kirjutad ise retsepti, kuigi arsti aeg on hoopis hilisem. Et see oleks juga korruptsioon, kuigi seisund ilma retseptita läheb hoopis halvemaks. Et ma ei tea, kes vastaks. Tegelikult ma markeerisin seda hädaseisundi teemat hoopis selle kontekstis, et see toimingupiirangu rikkumist välistab nii hädaseisund kui ka siis vahetult oluline olukorra halvenemine, aga nüüd jah, küsimus selles, et kas käsitleda toimingupiiranguna olukorda, kus siis on võimalik su lähedusele määrata ravi, et eks see on nüüd see jälle olukorra enda küsimus, et kui tegelikult on tegemist olukorraga, kus esiteks on aega piisavalt selleks, et minna näiteks EMO-sse, konsulteerida teise arstiga ja teiseks on võimalik tundide pärast minna apteeki, no siis ütleks, et tõenäoliselt ei kehti need korrupt. Või siis ikkagi on tegemist võib-olla toimingupiirangu rikkumisega. Et see on tohutult keeruline sellist abstraktsete näidete pinnalt nüüd anda selget vastust, et ma saan ka ainult abstraktse vastuse anda sellel küsimusele. Ma võib-olla küsiksin üle doktor Neveventi küsimuse, sest ma ei saanud vastust sellele, mis mind huvitab. Et üks asi, mille pärast me selle teema tõstatasime, kui me ise keskis arutasime, on see, et kas võib juhtuda, et need samad arstile lähedale seisvad isikud, eks ju, satuvad mingis põhjusel nagu ebasoodsas olukorda võrreldes teiste inimestega, et kas see on ikkagi õige. Ja siis toks selle sama näite võib-olla vedikese teissuguse, et kui seal samas külas elav perearsti naabrimees, kes on kõikide nende parameetrite järgi lähedal seisev isik, eks ju, nüüd suhtlevad iga päev ja üks annab teisele piima, teine muna on ju, ja nii edasi, et tal on vaja näiteks töövõimetuslehte või mingit puude tõendit või mingisugust sellist taotlust, et siis see konkreetne inimene, lähedal seisev inimene, peaks sõitma selle tõendi järgi näiteks 50 kilomeetri kaugusele, aga ütleme üle tee olev naaber, kellega perearst ei suhtle, et see saaks selle seal samas külas kätte. Et kas see ongi nii? Tahaksin väga vastu vaielda, et see naabrimes on seotud isik. Selles mõttes, poeg. Selles mõttes, et korruptsioon, poeg on teine asi, aga naabrimees on teine asi, et ikkagi ma ei ole näinud ühtegi korruptsioon. Kui ei ole neid võimalik kohaldada neid erandeid, minule tundub, et kui vaatame üksikjuhtumite sisse, siis paljudel juhtumitel on ikkagi erandi kohaldamine võimalik. Ja Te panite see küsimuse niipidi, et kas me paneme nüüd selle lähedase siis halvemasse olukorda. Minu jaoks on alati see küsimus vastupidi, et kas me eelistame seda seotud isikut. Eks? Loomulikult ei ole ju eesmärk panna oma lähedast kehvemasse olukorda, et meie veri on paksem kui vesi, eks? Et nii ehk naa. Et me igal juhul tahame seda lähedast ju igal juhul aidata, me ei taha teda halvemasse olukorda panna, ega siis korruptsiooni vastane seadus ei käse panna, et ära eelista oma lähedast, mitte mingil juhul, et ikka tema peab saama samadel alustel nagu ükskõik milline teine inimene, lihtsalt ta ei tohi saada eelistatult. Minu enda seisukord küsimus on ikkagi nendes rutiinsetes toimingutes. Nagu ma ütlesin, rutiinne toiming ei tohi sisaldada endas korruptsioonijohtu. Kui mul on küsimus selles, et minu naabriks on minu poeg, kellele ma väljastan töövõimetus lehe või siis üldse vormistan ta töövõimetuks inimeseks, siis see parandab võib-olla minu leibkonna varanduslikku seisundit, et ma tean, et minu lähedasel tekib stabiilne sissetulek ja ma ütleks, et siin on korruptsioonijohtu.
kui tegemist on minu naabriga, kellega me küll igapäev suhtleme ja kellelt ma võib-olla kord kahe nädala jooksul ostan värskeid mune, et siin ma pean küsima seda, kas see, et minu naaber on mõjutab oluliselt minu otsust, mõjutab minu rutiinset otsust oluliselt, et ja kui ma teen täpselt samasuguseid rutiinseid otsuseid ka selle küla veidi kaugemal elavate inimeste suhtes, kellega ma ei suhtle iga päev, aga ma tean, et see ongi minu arsti töö, see on minu töörutiin, siis ma ütleks, et sellises olukorras toimingupiirangu küsimus on välistatud. Et mis on, et ma ei saa sellest tõesti praegu aru, kuidas saab see naabrimees olla see isik, kes, noh, ma kujutan ette, et siis on mõeldud siin, et kes väljaspool ametiseisundit, siis seda ametiisikut mõjutab oluliselt ja vahetult. Et noh, et kas see, et ma ei ole näinud sellist, võib-olla Oliver ja Taavi on täpsema kursis kohtupraktika, aga näinud sellist tõlgendust, kus naabrimees selle tõttu, et käib noh, on omavaheline tutvussuhe, on loetud seotud isikuks, aga noh, siin on natuke teised nüansid, aga minu arust seda ei, seal ei ole väga palju teisi nüansse taga, kui seda lugeda, et ma lihtsalt selles mõttes ütlengi, et minu arvates ka ei tohiks tuttav sinna alla minna, aga paratamatult kohtus on menetlusel hetkel asjad, kus me selle üle diskuteerime ja seetõttu ma ei julge teile väita, et see mitte kedagi kunagi ei puuduta. Et ma korraks tuleks tagasi just tervishoidu, et need, no kohaliku omavalitsa ametnik mina ka olla mitte mingil juhul ei tahaks, et seal sa saad ikkagi tegelikult riigikohtus teada, kuidas oli. Aga tervishoius on, olukord on lihtsam selles mõttes, et siin nagu sunnitakse seda naabrimeest, kes sulle tarnib mune võtma oma nimistusse, et siis sulle ei jäägi muud üle, et sa oled kohustatud oma nimistu inimestele tervishoidu osutama, ja kõik see töövõimetuslehed ja kõik see maailm, et sa nagu ei saa valida, et olukord ei ole meeldiv, normid ütlevad ühtpidi üht ja teistpidi teist, neid norme on veel, et näiteks tervishoiuteenuste korraldamise seaduses öeldakse, et kui sa oled tervishoiutöötaja, siis sa pead ka ravima hakkama, ehk siis see üks eelmistest küsimustest, et kui olukord läheb halvemaks, et see vältimatu abi ei ole ainult see, et inimene siin ja praegu kõmdi sureb ära, et see võib ka olla midagi, mis süveneb, et arstidel on selles mõttes hea olukord, et nad on sunnitud ravima ja noh, neil ei olegi nagu valikuid, et juristina võib-olla mul on natuke piinlik, et oleme loonud sellise olukorra, aga jah, et arstid saavad rahulikult ravida, kui nad teevad neid, et siin ju doktor ka ütles, et on arsti eetika ja kui sa käitud arsti eetika kohaselt, siis mulle tundub, et need kattuvad, aga on fakt, et esineb ka juriidiline reaalsus, et kuidas oli, see selgub Tartus Toomeväel. Kus on siis riigikohus. Ja võib-olla lihtsalt selguse mõttes, et seda seotud isiku näidet veel laiendada, et kui see naabrimees, kes elab sul üle tee, otsustab nüüd seda, et ta on valmis ära ostma sinu maja turuhinnast kolmandikuga kõrgema hinnaga ja sinu kuklas kummitab ka see teadmine, et naabrimees ostab varsti sinu maja ära ja see kuidagi mõjutab sind selle otsuse tegemise juures, et siin ma räägiksin küll sellest, et jah, tegemist on toimingu piiranguga, et nüüd on tekinud naabrimeele see staatus, mis sind oluliselt mõjutab ja suunab siin siis teissugust otsust tegema. Naistearst, mina tahaksin sellise küsimusi küsida, et ma saan aru, et on ta hõimlane või on ta naabrimees või naabrinaine, kui ta on haigeks jäänud, siis ta on patsient. Mina arstina, emana, olen kohustatud andma abi ja mina teen seda, mis on õige, kirjutan retseptid, annan töövõimetuslehe, kui selleks vajadust on. Ta on minu jaoks patsient, siia ei puutu üldse, kas ta on hõimlane või naabrimees. Kadas on meeste arstide liidu eesseisus, sest tahaksin küsida seda, et kui me tööle asume arstidena, et ega meile pole ju toitustatud seda, et kas meil peaks nüüd siis olema nii, et kui me nüüd tööle võetakse arste uusi ja noh, need, kes juba siis on, et kõigile tutvustatakse, igal haiglal on siis kas siis välja töötatud kord selles, kus siis antakse teada, millised on siis need toimingud, milles me peame siis sellega arvestama selle tegevuspiiranguga. Ja kas see peab siis olema kuidagi kirjalikult allkirjastatud, et seda on meile tutvustatud? Kuidas see peaks siis olema? Ilmselt on, nii palju kui ma praegu praktikas tean, siis Ida-Tallinna Keskhaigla ning PERH teevad seda läbi koolituste ning kas oli ka ühel haiglal töölepingutes sees
vastav säte, aga ma võin eksida, või oli see plaan, millega siis töölepingu osapool võtab endale kohustuse neid reegleid järgida. Aga tervikuna, mis on, mina isiklikult ja Justiitsministeerium oleme alati öelnud seda, et kõige valutum ja kõige lihtsam viis on inimesi koolitada ja teadlikkust tõsta. Ja ega siis allkiri on lihtsalt allkiri paberil, et teadlikkust tõstab sellest, kui inimesed läbivad koolituse. No nii, ma nüüd... Ma küsin ka veel. Ja okei. Okay. Jaa, Katrin Helmet, arst. Et kui korruptsiooniseadus nüüd liigub sellises suunas, pessimistlikus suunas meie jaoks, nagu Oliver Nääs ütles, et mängu tulevad ka tuttavad ja nii edasi ja nii edasi, siis mõelge nüüd Eesti arsti peale. Eesti on väike, me tunneme kõiki arste. Paljud arstid on meie sõbrad. Ma elan Tartu linnas, ma olen perearst. Ma ei saa oma peret võib-olla registreerida. Ise ma ei saa oma perearst olla, on ju? Ei saa, on ju? Oma perekonna perearst ma olla ei saa. Aga naaberarst on minu sõber. Peresõber, käime läbi. Lähedalt kursa kaaslased oleme. Meid on vähe, meil on suht, me oleme seotud paratamatult. Ja kes otsib, see leiab konflikti alati. Et mina arsti ja potentsiaalse patsiendina tegelikult tunnen ennast kuidagi väga kaitsetu ja diskrimineerituna selles valguses, olgem ausad. Et mis siis saab meist? Ma tahaks veel hagu alla anda. Et ma olen Katriniga nagu täiesti nõus, et arst tunneb ennast kaitsetuna ja me ennem ütlesin ka, et me tahame kõik olla väga seadusekuulekad. Aga see hea mõte läks peast ära. Hagu tahtsin alla panna. Ütleme nii, et sissejuhatus läks liiga pikaks. Aga põhimõtteliselt ikkagi see segadus on nii suur. Et ennem ma ütlesin selle lause, et piisab sellest, kui keegi tõuseb püsti ja hüüab korruptsioon. Ja siis hakatakse uurima, et seda kindlust mul ikkagi praegu ei ole, et kõik need Oliver Nääsi poolt toodud võimalikud mustad senaariumid nagu ellu ei rakendu. Et siin tegelikult hakkab lõpp ka lähenema, et ma mõtlesingi, et ma küsin nagu pigem seda, et mis need järgmised sammud teie kõige arvates võiks olla, et minu ja Katrini nagu meeli veidikene rahustada. Ma vastaksin sellele võib-olla küsimusega ja küsimusel, ma tean ilus, ei ole küsimusega vastata, aga ikkagi, et seda Eesti väiksuse probleemi me ei lahenda. Et kui teie tõite selle juhtumi sellest, et kõik kogu Eesti on teie kolleeg, kursakaaslasi, kõiki täis tuttavad, eks? Aga kuidas, see puudutab ju kõiki, see puudutab ka mind riigiametnikuna, see puudutab ka Taavit prokurörine. Mida teed siis sina, kui sinul sattub süüdistatavaks inimene või tunnistajaks inimene, kes on juhuslikult sinu, ma ei tea, naaber või ta on kursusekaaslane või ta olete õppinud samas teaduskonnas, et kas lahendus on see sama? Et, ja mis see lahendus on siis, et sellepärast ma ütlen, et ma küsin, et see ei puuduta ainult arste see küsimus. Tuli meelde. Ma küsiks lihtsalt seda, et kas teid samasuguses situatsioonis rahustaks see lause, mida siin on mitu korda kõlanud, et praegu pole veel sellist kohtupraktikat. Nagu me täpselt aasta aega tagasi arutasime seda arsti nii-öelda ravivigade nii-öelda süüdistamist ravivigade tegemise korral, et siis oli ka mitmes ettekandes juristide poolt jooksis läbi, et ei, aga Eestis on ainult kogu ajaloo jooksul 10 arsti süüdi mõistetud. Ainult 10 arsti. Ma ei tea, meie poolt vaadates on seda ikka jube palju. Et teie poolt vaadates tundub see nagu kuidagi lohutav või et ei ole selliseid kaasuseid, mis meil nagu tegelikult need negatiivsed pooled välja tooks.
Ma tooks just siia poole, ma tahaks sekundeerida selles mõttes, et öelda siia, et vaadates neid asju tihti peale läbi kliendi silmade, nähes seda inimest, kes puutub selle probleemiga kokku, siis nii-öelda õiguskaitsesüsteemis võib tihti peale tunduda see mõistlik, et noh, me ju tekitame ometiski kohtupraktikat. Praktika tekib, võib-olla ta läheb niipidi, võib-olla ta läheb naapidi, aga saavad nii asjad menetlemise käigus selgeks. Aga tegelikult selle menetlemise käigus on alati keskmes üks inimene, kes peab selle kõik välja kannatama ja välja kandma. Ja minu nagu üldistav sõnum hetkel on see, et ma loodan, et need juhtumid, mida ma siin kirjeldasin, ei leia kohtus süüdimõistvat lahendit, aga see põhiline probleem on selles, et meil on seadus, mis sellist avantürismi võimaldab läbi viia ja teha seda täiesti sirge näoga ja see tuleb lihtsalt nagu ära lõpetada. See on see, mis ma enne ütlesin. Kui tohib, siis soovitavalt. Ei, ma tõtsin öelda lihtsalt täienduseks ainult seda, et minu ametialast tegevust õnneks reguleerib kriminaalmenetluse seadustik, kus on olemas selged taandumisalused, kus on öeldud, millistel hetkedel mina pean sellest menetlusest väljuma ja minu elu on see lihtsamaks teinud, et loomulikult mina olen ka nõus sellega, et ehk ongi alust KVS-i täiendada, et kas näiteks selgelt öelda sinna ära, võib-olla arstikohta eri sätte teha, öelda, millistel juhtudel on arst ametiisik või siis täpsustada neid toimingupiirangu kohaldamata jätmise juhtused, et ega see, et me avaldame siin enda seisukohti ja rahustame teid selle sõnumiga, et 7 aasta jooksul ei ole mitte ühtigi väärteomenetlust või kuriteomenetlust läbi viidud, ega see ei pea olema ainukene lahendus, et teine lahendus võib olla ka teie poolne ettepanek selleks, et seda seadust muuta või täpsustada. Et väga hea, siin olekski olnud mul üks mõte, mida ma tahtsin siin veel enne lõppu veel paluda teile kommenteerida. Et üks asi on nüüd see korruptsioonivastane seadus ja arst kui ametiisik, eks ole. Ma mõeldes oma töö peale, kus minu tööd reguleerib üks omaette seadus, psühhiaatrilise abi seadus, eks ole, mis paneb mulle ka igasugu kohustusi, kus mul tekib küsimus, kas ma otsustehes olen ametiisik või ma ei ole, või ma olen tavaline, ütleme, arst, kes tsiviilõiguslikus korras vastutab ja nii edasi. Ja veel hulgaliselt on teisi seadusi, mis jooksevad nagu meditsiini otsapidi sisse, et meil oli siin aastaid tagasi üks plaan teha üks eraldi seadus, mis puudutaks üldse tervishoius töötavate inimeste kutset, et kutseseadus, mis leidis väga suurt vastuseisu, et ikkagi ei ole vaja eraldi neid asju reguleerida. Ja tõsi ta on, et sellel hetkel see tõstatati väga palju selles mõttes, kuidas arste registreerida, eks ole, kes ikka saab, eks ole, arste tööta, kes mitte. Aga tõeldes, ega need asjad ei ole ka lahendusi saadud. Me oleme neid lahendanud läbi selliste praktikate, eks ole, kuidas erinevate riikide vaheliste lepingutega asjad välja näevad, aga me näiteks siia maani ei ole lahendanud seda sama küsimust, mida täna ka küsiti, et pensioneerunud arst, et kas ta ikka on edasi arst, kuigi ta registris on edasi, aga arsti õigused nagu võetakse talt ära, eks ole, registris püsib ja nii edasi. Me näeme seda, et väga paljud arsti funktsioonid, mis on traditsiooniliselt olnud arsti otsused, näiteks ravi alustamine, ravi lõpetamine, retsepti väljastamine lähevad üha rohkem üle õdede peale, mis on ühest osast väga tervitatav selles mõttes, et me mingil määral parandame kättesaadust, aga jällegi tegelikult oleks vaja selgust, kust jookseb vastutuse piireks ole, millised on täpsemad kirjeldused ja kõike seda. Et noh, et tervishoiudu tõenäoliselt võiks äkki ikkagi mõelda mingisugust omaette regulatsiooni, mis neid samu asju puudutaks. Et kogu respektiga selles suhtes, et korruptsioonivastane seadus, mis kõlbab kogu Eesti elu, on äärtult oluline. Aga võib-olla teatud valdkonda täpsustada, oleks nagu lihtsam läbi selle valdkonna spetsiifilise seaduse. Ma tean, et siin läbi aastate ma olen kohanud justiitsministeeriumis ääretult erinevad seisukohti, alates sellest, et kogu tervishoius võiks olla üks seadus, ja kuni sellene siis, et noh, et neid asju võib siis reguleerida natukene peenemalt. Et aga küsiks teie kommentaare. No meil on olemas tervishoiuteenuse osutamise seadus, aga täna hommikul sirvisin seda, et sellest mahust on väga suur osa keskendunud näiteks perearstide tegevused loomulikult. Kui teie näete vajadus selle järele arstkonda, siis ma arvan, see on sõnum seadusandjale. Ja teie saate seada eesmärgid, mida te tahate, et oleks reguleeritud ja kuidas nad oleks reguleeritud. Selles mõttes täpselt, et siin jääb nõustuda eelkõnelejaga, et arstkond on väga kuulatud sihtrühma justiitsministeeriumi kolleegide poolt, et konkreetselt see valdkond nüüd jah tõesti on valdkond, millega tegelevad minu kolleegid teisest osakonnast, aga kindlasti teie ettepanekuid võetakse väga tõsiselt, et mis ma ütlen. Mis tõttu ma kordan üle seda, mida ma ütlesin enda ettekandest, ehk häält, rääkige enda muredest ja probleemidest ja ma usun, et teid võetakse ka kuulda see, milline
on optimaalne ja proportsionaalne lahendus selleks, et avalike ressursse ei kuritarvitataks, aga selleks, et arstid saaksid enda tööd teha, et patsientide tervis ja õigused oleks kõige paremini tagatud, selle peabki tegelikult välja selgitama see koostöö. Ja ma arvan ka seda, et see tänane korruptsioonivastane seadus on natukene liiga üheülbaline, ta lööb kõiki situatsioone ühe malakaga ja võib-olla seda peaks natukene siis diferentseerima. Kui on ettepanekuid, kuidas seda teha nii, et see oleks üks seadus suudaks hõlmata riigielu kõiki valdkondi või avaliku elu kõiki valdkondi nii, et ta samal ajal hõlmaks ka selliseid olukordi, mida ta peab hõlmama, siis need ettepanekud on väga teretulnud. Meie oleme tõesti väga huvitatud nendest ettepanekudest. Kui nüüd võib siin oma seisukohta öelda, siis mu kõrvad liiguvad, ma seda tahtsin just täpselt kuulda, et ma oleks küll väga ettevaatlik nende lisaregulatsioonide produtseerimisega, kurat, neid võiks vähem olla. Aga olemas olevad võiks küll natuke selgemad olla. Ja ma arvan, et noh, ka siin on meil koostöökoht ilmselt olemas, ettepanekud saaks teha ja et mitte tunda ennast nüüd see penine seal lammaste vahel. Et tõesti, et see töö ei oleks takistatud, see on mu suurim eesmärk. Et meil olekski samasugused nii-öelda seaduses kuskil kirjas, nagu sul on, et mis puhkudel sa pead ennast taandama. Et ka arstidel oleks selgelt välja öeldud, mis puhkudel me peame ennast taandama patsiendi ravimiseks või ravimiselt ükskõik, mis muude otsuste tegemiselt, et ei juhtuks ka meie vaates seda, et Eestis erinevad tervisetõenese osutajad tõlgendavad seda seadust igaüks ise moodi ja kõikide, kuidas need on, töödokumendid või mis iganes sätestavad seda arsti taandamist nagu erinevalt, et see võiks olla kõigil ühtemoodi kokku lepitud. Et mu käest küsiti, et kas õiguskantsleri kantseleil on seisukoht selle taandamise osas, et ma olen siin kuulanud alguses saati kõiki ettekandeid ja esindanud ka seda, et juristid võiksid luua sellise normistiku, milles on selge navigeerida, aga on ju kindlasti olemas hulk ainet mõistust, et see perearst väikses Eesti maakohas, tal ei olegi mitte mingeid võimalusi ja ta ravib, üks kõik ebameeldiv talle juriidiliselt see olukord tundub, kas ta mõtleb sellele või mõtle, see ei muuda olukorda, tema jooks tegelikult meeldivamaks tagajärjed selguvad, millal selguvad. Kui sa töötad suures Põhja-Eesti regionaalhaiglas, siis sul üldjuhul tavaliselt on see teine kolleeg, et kui seda jama ei taha, see kolleeg on väga kenasti pädev ja su lähedased saavad ravitud, et loomulikult see kaine mõistus ka. Aga ma tõesti ei tea, et kui erinevalt seda korruptsiooni vastast olukorda on erinevates haiglates käsitletud, aga fakt on see, et perearsti jaoks väikses maakohas olukord ongi erinev kui suurhaigla arstil. Et ma ei tea, kas see kommentaar aitas. Sellele kommentaarile, et see võiks kuidagi olla, et huvide konflikt vältimine võiks olla sarnane haiglates. Ma ei tea, kas see on võimalik. Võrreldes, kui me vaatame riigiasutusi, vaatame ministeeriumi, politsei, prokuratuur, iga ühel on erinevalt näiteks sisemiste regulatsioonidega paika pandud see, millisel juhul, lähtudes siis seadusest, aga täpsemalt, et millisel juhul on ja kellelt on lubatud vastu võtta siis soodustusi või kingitusi, millisel juhul on kõrvaltegevused lubatud ja nii edasi, et päris sellist ühtlast huvide konflikti käitumisjuhist, ma arvan, ei olegi mõistlik teha, sest seda tuleb lähtuda iga asutuse oma spetsiifikast ja erialast. Et seda tahtsin lihtsalt lisaks veel öelda. No, nende kingitustega on muidugi kõige lihtsam, et mina olen põhimõtteliselt ära Mati Ombleriga nõus, et null tolerants, et ärge tooge meile midagi. Aga see on lihtsalt võib-olla selle seaduse nagu üks kõige sellisem vähem tähtsam osa, eks ju, et kingituste aeg Eesti meditsiinis on möödas loodetavasti lõplikult ja ei tule enam kunagi tagasi, aga ma pidasingi rohkem silmas seda, et kui ikkagi see enda taandamise teema, et see on käsitletud erinevates asutustes, mis tegelevad samasuguse teenuse osutamisega loomulikult,
on ka nagu erinevalt kokku lepitud, siis see ilmselt on segadust tekitav lihtsalt. Nii, üks küsimus veel. Ja, et Merje Lahe, perearst olen, et siin on palju toodud seda väikeste kohtade näidetust perearstidelt, et sellest saime juba aru, et see postiljoni perearstist abikaasa väikses kohas on oluliselt ohutum olla kui suures linnas. Aga olles ka Tallinna perearst, ütleme, kui ma olen praeguses aastas 2019 seisus, kus on minu nimistu mulle täiesti võõras, ütleme, et ma kogun nimistut, 3 aasta pärast see nimistu ei ole mulle enam võõras, siis ma olen juba tegutsemispiiranguga perearst. Kas nii? Ei, see ei ole niimoodi. Nagu ma ütlesin, need lähedased suhted peavad oluliselt mõjutama seda otsust ja kallutama seda kuidagi korruptiivsel viisil, omakasu viisil, mitte selle kaudu, et lihtsalt sa tead enda patsienti paremini. Ütleme, et see olekski küsimus, on pigem kommentaar, et kui nüüd keegi siis perearstidest avab selle Pandora laeka ja tõstab oma sugulased perekonna kuhu? Põhmasse. Aitäh. No nii, ma arvan, et kas Jaan soovid sa võtta asjad kokku või? Ma ühe repliigi ikkagi, ma siin nagu katkine see grammofon proovin tuua pilti seda, et juristid on loonud olukorra, mis tervishoius, kui kohalik omavalitsa ametnikul on neid norme, tuleb sisuliselt suhteliselt ühest seadusest või tuleb kohalik omavalitsa korralduse seadus ka veel, aga ikkagi korruptsiooniseadust loeb ja saab väga selgelt aru, mis ta teeb, et arstil ikkagi peamine on see, et arst on arst, arst ravib, et see, et arst on pandud ka ravikindlustusvahendeid korraldama, mis ju on, et annan suunamiskirja diagnostikasse, siis salamisi sealt tuleb mingi ühik raha liigub ka, et tegin raha otsuse, et need on raviotsud ja arstid on mõeldud ravima ja nagu siin juba mul tundus, et on konsensus, et juristid võiksid natuke ära lahendada selle õigusliku segaduse ja luua arstidele ikkagi võimaluse murevabalt ravida. Et täpselt nii ongi, et ma võin selle kokkuvõtmisega alustada, et viimased 5 minutit on jäänud, et minu suur soov olekski, et ei realiseeruks see, mis sinu ettekandest tuli välja, et paljudes valdkondades on juba tõsi asi, et inimesed, kes on tegelikult võimekad ja tublid, ütlevad, et mulle ei ole seda jama vaja. Et ma parem taandan ennast kohe, ma ei tegele selle patsiendiga, ma ei ravi teda, et see on see, mille pärast ma loodan sellist õigusselgust siin selles vallas. Ja eks peale tänast konverentsi on mul väga suured lootused ka loodetavasti siis Sotsiaalministeeriumi poolt korraldava ümarlaua peal, mis nüüd ilmselt kohe otsa tuleb ja kus neid asju saab ehk edasi arutada ja loodetavasti mingi lahendus ikka tuleb. Nii, aga ma tänan kõiki osalejaid. Minu arvates oli ääretult huvitav, oli väga sisukas ja suur tänu kõigile, kes kohale tulid ja panustasid ja ma usun, et igal aastal midagi sellist olulist. Ma omalt poolt annaksin siia lõppu ühe väikese mõttetera, et alati kui on elus konflikt, kas lähtuda eetikast või seadusest, siis mina soovitan lähtuda eetikast. Thank you.